בעזר השם, ירושלמי שביעית דף נ"ג, מיר שטייען דף נ"ב עמוד ב', אנהויב די גמרא. מיר האבן געלערנט אין די משנה אז ס'דא דריי סארטן צמחים וואס האבן די אלע הלכות פון שביעית, דאס הייסט אז מ'טאר עס נישט מפסיד זיין, אז מ'טאר נישט האנדלען מיט זיי, אז מ'דארף ביעור, די אלע הלכות. געשטאנען א זאך וואס איז מאכל אדם, אדער א זאך וואס איז מאכל בהמה, אדער ממין הצובעים. דאס איז די דריטע סארט, א זאך וואס איז נישט א מאכל בכלל אבער עס איז נוצט לצבע, איז די הלכה איז אז דער זאך איז אויכט אסור בקדושת שביעית, האט אלע הלכות אין שביעית, איז די גמרא דא הייבט אן, צבעים לאדם, מהו שיהא עליהן קדושת שביעית, די ווארט מהו מיינט איך זוך די מקור, ס'איז אזוי ווי מנלן, איך וויל וויסן די מקור אז א זאך וואס איז נישט קיין מאכל האט אויף זיך די הלכות פון קדושת שביעית. דאס איז די גמרא'ס שאלה. דאס הייסט די הנחה פון די גמרא איז אז א מאכל לאדם איז דא קדושת שביעית דאס איז פשוט דאס איז די פסוק אליינס. אבער בהמות איז אויך פשוט ווייל ס'שטייט דארטן והיתה שבת הארץ לכם לאכלה און דארטן שטייט אויך ולבהמתך. לערנט מען ארויס אז א מאכל בהמה האט אויך די אלע הלכות. צבע איז דאך בכלל נישט קיין מאכל וויל מען וויסן די מקור. יעצט מען דארף מדייק זיין אז די לשון פון די גמרא איז צבעים לאדם ווי ווייסט מען ס'איז דא קדושת שביעית? דאס מיינט צבע וואס דינט פאר א מענטש, דאס הייסט א מענטש קען פארבן אויב ער וויל לייגן צבע אויף דעם גוף אדער זיינע בגדים זיינע כלים, דאס איז דא קדושת שביעית און אויף דעם וויל מען וויסן ווי מען ווייסט. שפעטער איז דא א סוגיא אין דעם זעלבן בלאט בהמשך צבעים לבהמה וואס איז די הלכה, לאמיר זאגן אז אזא סארט צמח א גראזעלע וואס גיבט ארויס צבע אבער ס'איז א גרוע'דיגע צבע, ס'דינט נאר בדרך כלל פאר א בהמה, אויב מ'וויל פארבן די בהמה אדער זיינע כלים, און דארטן באמת נישט פשוט אז ס'האט אויף זיך קדושת שביעית. אבער די משנה האט געזאגט מן הצובעים, און וואס ס'דינט פאר א מענטש איז דא וואו די מקור, ענטפערט די גמרא נשמעינן מן הדא, מ'קען עס לערנען פון די פסוק, ווייל די פסוק וואס מ'האבן יעצט דערמאנט והיתה שבת הארץ לכם לאכלה, שטייט דארטן לכם, לערנט מען פון לכם, כל שהוא צורך לכם. דאס הייסט אז יעדער זאך וואס איז שימושים פון די מענטשן, האט אויף זיך די הלכות פון שביעית. ותני עלה מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, אז די תורה וויל זאגן אז מען מעג זיך באנוצן מיט פירות פון שביעית מיט זאכן וואס איז לשימוש אדם. איז דא, לאמיר אוועקשטעלן א יסוד, און רש"י ברענגט דאס אין מסכת סוכה ל"ט איז דארטן דא א פעסטע סוגיא פון שמיטה, און דער סוגיא ווערט אויך געלערנט מיט יענע מהלך. די לימוד וואס מיר גייען יעצט ברענגען קומט נישט רעדן וועלכע סארטן זאכן וואס וואקסן האט אויף זיך די קדושה, ס'קומט רעדן א זאך וואס האט די קדושה וואס מעג מען טון מיט דעם, לאמיר זאגן מען רעדט וועגן א פרי, א עפעלע, איך וואס מעג מען טון מיט א עפל, לאכלה ולא לסחורה, לאכלה ולא להפסד, נו וואס איז נכלל אין לאכלה, וואלט מען געמיינט נאר עסן, זאגט די גמרא אין בבלי אין סוכה דארטן, נע, שטייט לכם, לכל צרכיכם, נישט נאר לאכלה, נאך זאכן אויך. אבער מצד שני שטייט לאכלה, לערנען מיר ארויס נאר זאכן וואס זענען שימושים וואס זענען דומה צו אכילה. דאס איז בעצם די יסוד פון די ברייתא וואס מיר פון די לימוד וואס מיר ברענגען דא, די ותני עלה איז א ברייתא וואס שטייט אזוי, לכם כל שהוא צורך לכם, יעצט זוכט די גמרא וואס מען מעג טון מיט א עפעלע, פון דארטן גייען מיר לערנען אויך אויף וואס איז חל קדושת שביעית, ווייל די גמרא מיט א פשטות האלט אז ס'ארבעט מיט די זעלבע זאך, און די מח דארף עס תופס זיין. דאס מיינט, אויב מיט א מאראנץ, מיט א עפל, מיט זאכן וואס זענען קלארע מאכלי אדם, אבער וואס מעג איך טון מיט דעם, אויב ס'גייט שטיין אז איך מעג עס נוצן לצבע, וועט זיין די שאלה פארוואס שטייט דאך אז מען טאר נישט טון וואס מען וויל מיט א פרי, מען דארף עס נוצן נאר אויף די עיקר שימוש, אבער אויב ס'שטייט אין לכם לכל צרכיכם אז מען קען אויך נוצן דעם מאראנץ, דעם עפל, דעם רימון אויף צבע, לערנט מען פון דארטן אז צבע איז דומה צו אכילה, וועט עס אונז מגלה זיין אז א אנדערע פרי וואס איז געמאכט נאר אויף צבע, הייסט אויך א זאך וואס איז חל אויף אים קדושת שביעית, ווייל ס'איז דומה, ווייל ער איז א פרי וואס גיט שימושי אדם. די ברייתא זאגט אזוי, וואס מעג מען טון מיט א רימון לאמיר זאגן, כגון אכילה ושתיה וסיכה, מען מעג נוצן די סיכה ס'איז הנאת הגוף, וצביעה, ס'שטייט בפירוש אין די ברייתא, אז אזעלכע זאכן איז די הלכה אז מען מעג עס אויך נוצן, פארוואס? ווייל ס'הייסט א שימוש וואס איז ראוי פאר רוב מענטשן, אבער יצאת מלוגמא, רפואה קען מען נישט, דאס הייסט אויב א זאך איז נישט קיין מאכל, נאר ס'איז נאר פאר חולים, פירט אויס די ברייתא, די ברייתא זאגט עס אליינס, יצאת מלוגמא שאינו אלא לחולין, איז צוליב דעם איז ער א שימוש וואס איז נישט שווה לכל אדם, איז ער נישט דומה צו אכילה, מעג מען נישט נוצן א פרי אויף אזא סארט זאך. אה? פרעגסטו זייער ריכטיג, דאס איז דאך די פינטל, דאס דארף מען מסביר זיין בעסער. איי, ס'איז דאך לכם. די תירוץ איז, מיר דרש'נען לכם נאך א זאך וואס איז לשימוש אלעמען. אכילה אלע עסן אלע טרינקען, רפואה איז נאר נוגע פאר א קליינע פראצענט פון מענטשן. מיט דעם איז ער נישט קיין לכם, אויב ער איז נישט געבויט אויף אלעמען. ס'דא שיטות וואס זיי דינגען זיך, אבער דאס איז דער שיטה. איז קומט אויס צביעה, דאס איז אן אינטערעסאנטע זאך, רפואה נישט צביעה יא. רפואה איז וויכטיגער ווייל איך דארף עס האבן פאר, איך עס, איך עס עס כדי ס'זאל מאכן געזונט. איז עס א שוואכערע שימוש ווי צבע? אויב מ'שניידט דער לימוד די כיוון ווערט ווערט אזא לימוד. ווייל צבע איז לרוב בני אדם און און רפואה נישט. נאך א זאך וואס איז יצית, יצית אלינטין, דאס הייסט ס'איז א סארט משקה וואס ווייטער ס'איז נאר פאר באזונדערע סארט מענטשן, די ברייתא אליינס פירט אויס שאינו אלא לטפילין, טפילין מיינט א מענטש ער איז געזונט אבער ס'איז אים געווארן א פראבלעם אין מויל אז ער האט נישט קיין שום טעם, אזוי ווי די נחש מיט די עפר, איז פארלוירן די חוש הטעם, עסט מען א סארט רפואה'דיגע סארט זאך, וואס דאס איז מעורר צוריק די חוש הטעם זאל צוריק קומען צו די מויל. ווייטער, דאס טאר מען נישט נוצן פירות שביעית אויף אזא סארט שימוש, וויבאלד אז ס'איז נישט א שימוש השווה לכל אדם. איז יעצט אז מיר האבן געענדיגט די ברייתא, ווען מען נעמט פשוט'ע פירות, טאר מען עס נישט נוצן אויף זאכן וואס זענען שימושים שאינם ראויים לרוב בני אדם, לערנט מען פון דעם לכם אויך, אז קדושת שביעית איז חל אויף זאכן וואס דינען שימושים לרוב בני אדם, איז לאמיר זאגן ס'וואלט געווען א מאכל וואס קען נאר נוצן לטפילים, וואלט נישט חל געווארן קדושת שביעית אויף דעם. אבער א מאכל, א גראז וואס דינט אויף צבע, צבע יא, ווייל צבע איז פון די קאטעגאריע פון זאכן, און אויב אזוי האבן מיר געלערנט פון דא די מקור אז ס'חל קדושת שביעית אויף אלע עניינים פון מיני הצובעים, נאר די צבע דינט פאר די שימושי אדם. פרעגט די גמרא יעצט א קשיא פון די ברייתא צו נאך א ברייתא, רבי יונה בעי האט געפרעגט, דו האסט יעצט געזאגט יצית מלוגמא, מ'נעמט ארויס די ווארט ולמה, יצית מלוגמא האסטו געזאגט, וויבאלד אז ס'איז נישט נצרך פאר אלעמען נאר פאר חולים, איז די משמעות איז אז שאין עליה קדושת שביעית, דאס מיינט אזוי, נאכאמאל גייען מיר יעצט מדמה זיין, אויב דו זאגסט אז מען טאר נישט נוצן א מאראנץ, א עפל, א רימון אויף רפואה, מיינט דאס אויך אז א זאך וואס וואקסט און די איינציגסטע שימוש איז נאר רפואה וועט אויך נישט חל זיין קדושת שביעית, דאס מיינט די גמרא מיט די ווערטער, איז אויך אויב אזוי משמע אז א צמח וואס איז משמש נאר מלוגמא שאין עליה קדושת שביעית, פרעגט די גמרא והתניא מיר האבן דאך געלערנט אין א ברייתא דן וצד וזרע איסטית, דאס איז צמחים וואס עשירים נוצן עס צו מאכן בשמים, דאס איז די רשימה פון זאכן, מען מאכט א גוטע ריח. איז מ'איז גורס אנשטאט די ווערטער שזורעין אותן במצות שביעית איז מען גורס הנזרעים בשביעית. יא דאס איז ס'איז נשרש געווארן בשביעית, ס'איז אזעלכע צמחים וואס די השרשה איז קובע צו וועלכע יאר ס'געהערט, די השרשה איז געווען בשביעית, שטייט אין די הלכה אז אויב ס'איז נזרע בשביעית, די השרשה איז געווען בשביעית איז קדושת שביעית חלה עליה. און וואס איז די קשיא? די צמחים איז נישט ראוי לכל, ס'איז נאר פאר עשירים. איז ס'איז טאקע נישט מלוגמא, ס'איז בשמים. אבער מיר קוקן דאך אויף דעם הגדרה, א זאך וואס דינט נאר פאר ספעציפישע סארט מענטשן נישט פאר אלעמען, איז בכלל נישט חל קדושת שביעית, ס'איז די סארטן צמחים וואס מ'האט יעצט דערמאנט, הגם עשירים נוצן עס, און ס'איז נשרש געווארן בשביעית, אבער ס'איז אינו שווה לכל אדם. ענטפערט די גמרא, מיר גייען אריבער נ"ג עמוד א', די גמרא זאגט, מאי כדון, די גמרא פרעגט די שאלה, ווי קען מען זיך פארענטפערן די סתירה? זאגט די גמרא, כ'וועל דיר זאגן די ווארט ווארט לכם השווה לכולכם. די גמרא ענטפערט בדומה צו דו וואס יעצט געוואלט זאגן, אז ווען ס'קומט צו די סוגיא פון בשמים, בשמים איז א סוג שימוש וואס איז ראוי לכל אדם, נישט יעדער איינער האט געלט, איז אויב אזוי, איך קוק עס נישט אן כאילו ס'איז א זאך וואס איז נאר פאר ספעציפישע סארט מענטשן, נאר סוף כל סוף, ס'איז ראוי לעניים, קוק ווי אזוי די גר"א זאגט עס אין כתב יד א' דארטן אונטן, ער זאגט אזוי, דמלכם דרשינן הראוי לכולכם, און ורדין ונצר די אלע זאכן אף שאין עושים מהם אלא העשירים, מכל מקום ראוי הוא לעניים, יא, אבל מלוגמא אינו ראוי אלא לחולין. יא, ס'איז א אנדערע מענטש קען עס נישט, האט נישט וואס צו טון מיט דעם, ס'קען אים אפילו אפשר מאכן קראנק, אויב א אנדערע מענטש וועט עס נעמען, מה שאין כן בשמים איז א נארמאלע זאך וואס יעדער מענטש האט הנאה פון דעם. דאס איז די, דאס דערמאנט אז די סוגיא פון רייכענען יום טוב, ס'איז מען טוט א עבודה, מען טוט א מלאכה, אבער ס'איז, ס'איז לצורך אוכל נפש, ס'איז הנאה, ווייסט דאך, איז ווען ס'איז ארויסגעקומען אז רייכענען איז נישט געזונט מיט די דער ענין, איז געווען די גאנצע, ס'איז דא אסאך פוסקים וואס האבן גערעדט אז ס'הייסט אינו שווה לכל נפש, די הנאה. דאס מיינט ווען ס'איז געווען געז, ווען מענטש, מ'האט נישט געוואוסט אז ס'איז נישט געזונט, איז די ענין פון בשמים מיט אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז א נארמאלע שימוש, אמאליגע צייטן, בשמים. די גמרא טענה'ט בשמים איז טאקע ראוי לכולכם, אין הכי נמי. נאר מלוגמא איז א זאך וואס איז נישט ראוי לכולם. איז פארענטפערט געווארן דעם יסוד, מיר בלייבן מיט דעם מהלך פון שווה לכולכם, און מין הצובעים איז שווה לכולכם, בשמים איז שווה לכולכם, מלוגמא נישט. עס קומט אויס זאכן וואס וואקסן נאר לשם רפואה, וועט טאקע נישט חל זיין אויף זיי קדושת שביעית. יא. יעצט זאגט די גמרא נאך א מקור אז א זאך וואס איז משמש לצבע האט אויף זיך יא קדושת שביעית, רבי יוסי בשם רבי אילעא האט געזאגט, און דאן נאך א פסוק, לאמיר זיך דערמאנען, וואס איז געווען די ערשטע מקור? לכם, לכם לאכלה לכל צרכיכם, יעצט זאגט די גמרא נאך א נאך א לימוד, שטייט אין די תורה, די פסוק דארטן זאגט לבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול, דער תהיה קומט אונז צו לערנען אז אף להדלקת הנר ולצבוע בצבע. פשש. דאס איז די נקודה. דאס הייסט תהיה איז איבעריג, ס'וואלט געקענט שטיין אז לבהמתך ולחיה אשר בארצך כל תבואתה לאכול. דיינע בהמות און דאס, תהיה וואלט נישט געדארפט שטיין. תהיה קומט זאגן אז מ'קען טון מיט דעם אלע סארטן זאכן. דאס איז די מקור. יעצט וועלכע סארטן פון פירות שביעית האט מען געלערנט אז מען מעג עס נוצן אויף צבע, אויב מען רעדט זאכן וואס זענען ראוי למאכל אדם, ולא נמצא מעבד את אוכלי, דארף מען גורס זיין אדם דא, את אוכלי אדם, דאס הייסט די גמרא טענה'ט אז מען קען נישט באמת, די גמרא דא האלט אז ס'איז פשוט אז אויב דו נעמסט א פרי א מאראנץ וואס איז ראוי למאכל און דו מאכסט פון דעם צבע, הייסט עס מפסיד געווען. איז אויב אזוי, איך קען עס נישט נוצן די צבע פשוט ווייל איך בין א מפסיד. איז וועלכע סארטן פירות איז דא קדושת שביעית און מען מעג עס נוצן די צבע? מוז זיין טפטוף בצבועין לאדם, א צמח וואס איז ראוי נאר אויף דעם, דאס הייסט צו צושטעלן צבע פאר צרכי אדם. יא, איז אויב אזוי, דאס איז טאקע חל אויף זיי קדושת שביעית. און און קומט אויס אז מן הצובעים, איך האב דא א קלארע פסוק. אינטערסאנט, פריער האט מען נישט געגאנגען אזוי גרינג, פריער האט מען געזאגט אז ס'איז דא די זעלבע מאכל קען מען נוצן פאר אכילה, פאר שתיה און פאר צביעה, האט מען געדארפט צוקומען אז אזוי ווי מען מעג נוצן מאראנצן אויף אזא סארט שימוש, איז אויך אנדערע זאכן ווען דו ווילסט דן זיין נישט וואס מען מעג טון, נאר ווען דו האסט א נידון אויף וואס איז חל קדושת שביעית, גייט עס מיט די זעלבע כללים. אבער די נייע לימוד, די לימוד וואס מיר לערנען יעצט, ארבעט גרינגער, ווייל די ברייתא זאגט אזוי, ס'שטייט תהיה אז מ'מעג עס נוצן אויף צבע, א זאך וואס מ'נוצט אויף מאכל טאר מען טאקע נישט נוצן אויף צבע, מ'טאר באמת נישט, נו איז וועלכע זאך מעג מען נוצן אויף צבע? זעט אויס א זאך וואס איז נאר אויף צבע, דארפסטו יעצט נישט אויספירן א צווייטע חלק, ווייל ברגע וואס דו זאגסט א זאך וואס איז געבויט נאר אויף צבע מעג מען נוצן אויף צבע, פשט איז ס'האט אין זיך קדושת שביעית, שוין, איז נישט צוויי זאכן וואס מען מעג טון און נאכדעם וועל איך וויסן אויף וואס איז חל, ס'איז די זעלבע זאך, די מאכלים איז ברור אז ס'איז דא קדושת שביעית און זיי טאר מען טאקע נישט נוצן אויף צבע ווייל ס'איז מפסיד, נאכדעם איז דא א פסוק תהיה אז זאכן וואס זענען נאר לצבע נוצט מען אויף צבע. יא. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב מנא, איז רב מנא גייט אפפרעגן די ראיה. דאס איז געווען א ראיה פון רבי יונה א מקור אז מ'מעג מן הצובעים איז חל קדושת שביעית. רב מנא האט געזאגט ניין, תפטור, איך האב א אנדערע טייטש וואס מ'קען טון מיט די תהיה אף לצבוע בצבע. מ'קען אריינזעצן אז מ'רעדט וועגן צמחים וואס זענען נישט געמאכט אויף צביעה, ס'איז באוכלי בהמה לאדם. די ברייתא לאזט נוצן מאכל בהמה לצבוע לצורך האדם. און אויב אזוי ולית שמע מינה כלל קענסטו נישט לערנען גארנישט לענייננו. סאו די ברייתא טענה'ט אזוי, מילא א זאך וואס איז געמאכט אויף מאכל אדם און דו וועסט עס נוצן פאר צבע דאס הייסט בל תשחית, דאס איז הפסד, דו ביסט עובר אויף לאכלה ולא להפסיד. אבער א זאך וואס איז מאכל בהמה האט נישט אזא חשיבות, איז עס נישט א גרעסערע הפסד אויב איך מאך פון דעם צבע לצורך אדם ווי איך בין עס, איך געב עס צו עסן פאר די בהמה, דאס מעג מען. איז אויב אזוי, די ברייתא קומט זאגן א זאך וואס האט קדושת שביעית וויבאלד עס איז א מאכל בהמה, זאלסטו וויסן מ'איז מותר לצבוע בצבע. אבער א מאכל אבער א זאך וואס איז נאר ראוי אויף צבע, קענסטו נישט וויסן אז אזא סארט זאך איז חל אויף דעם קדושת שביעית. יא, די בריי די די רבי יונה די די דא האלט מען אז מ'קען נישט צושטעלן אז ווייל איך מעג נוצן מאכל בהמה אויף צבע איז א ראיה ס'חל קדושת שביעית אויף צבע אויך. ניין. די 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 גמרא האלט אז מ'קען נישט. זייער אינטערעסאנט. ס'הייסט אז דארט איז שוין די גמרא, רב מנא, און ס'קומט אז רב מנא דינגט זיך מיט די סברא פון די פריערדיגע סוגיא. ווייל די פריערדיגע סוגיא האט געהאלטן אז א זאך, אויב איך וועל לערנען אז א זאך וואס האט קדושת שביעית מעג איך עס נוצן אויף צבע, וועל איך ממילא וויסן אז א זאך וואס איז נאר אויף צבע איז אויך חל קדושת שביעית. ווייל כ'קוק אויס כאילו דאס איז אכילה. אבער רב מנא לערנט נישט אזוי. פריערדיגע גמרא האט געלערנט אזוי. רב מנא לערנט, ניין. א זאך וואס איז ראוי אויף מאכל בהמה קען איך נוצן אויף צבע, און א זאך וואס האט נאר צבע איז בכלל נישט דא קיין קדושת שביעית. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, יעצט זאגט די גמרא צבועין לבהמה מהו שיהא עליהן קדושת שביעית. לאמיר זאגן איך האב א זאך וואס די גאנצע. תכלית פון די זאך וואס וואקסט איז אז מען קען פון דעם ארויסשלעפן צבע, אבער מען גייט עס נאר קענען נוצן פאר בהמות. קומט אויס ס'איז גרוע, ווער זאגט ס'איז בכלל דא קדושת שביעית? איך ווייס נישט, די גמרא וויל דן זיין. זאגט די גמרא נשמע מינה מן הדא, מען קען ברענגען א ראיה פון די ברייתא, עיקר הוורד, די שורש פון דער סארט בלומעלע ווערד, ועיקר האוגה, נאך איינע פון די סארטן גראזן וואס וואקסן ועיקר האוג, די אלע פון זיי אין בהם קדושת שביעית, און די זענען דאך למעשה זאכן וואס זענען משמש לצבע פון בהמה, קומט אויס למסקנא אז צבע וואס איז ממין הצובין לצורך אדם איז יא דא קדושת שביעית, האבן מיר געהאט אויף דעם איין לימוד פון לכם און נאכדעם נאך א לימוד פון טיהר וואס די גמרא האט אפגעפרעגט, און צבוע לבהמה בהמה איז נישט דא קיין קדושת שביעית, זאגט די גמרא ווייטער מיני כביסות מרוב שיהא עליהן קדושת שביעית, דאס הייסט צמחים וואס איז משמש אז ס'קען נוצן צו רייניגן, אזא סארט זייף וואס איך קען מיט דעם רייניגן בגדים. שאלה איז צו דאס איז פון די שימושי אדם פון לכם לכל צרכיכם, צו ס'האט אויף זיך קדושת שביעית אדער נישט. נשמע מינה מן הדא, אין ברייתא שטייט הירענין, א סארט לענה, אזא סארט זאך וואס וואקסט, והבורית והעול, זאכן וואס מ'נוצט אויף חמר צו צו רייניגן יש להם קדושת שביעית. קומט אויס אז מ'טאר נישט האנדלען מיט זיי, מ'טאר עס נישט מפסיד זיין און ס'איז מחויב בביעור. יא. יעצט די גמרא האט נישט למעשה אויסגערעדט צו מען מעג נוצן פירות שביעית צו מכבס זיין. א זאך וואס איז געמאכט אויף דעם איז דא קדושת שביעית און מען מעג, אבער א זאך וואס איז בעצם א מאכל, דאס מעג איך. איז שפעטער איז דא א מחלוקת רבי יוסי וחכמים אין דעם ענין, און אין מסכת סוכה איז דא א סוגיא וועגן דעם, רבי יוסי האלט מען מעג, חכמים האלטן מען טאר נישט. יא. יא. אבער ס'איז לויט די ערשטע גאנג אין די גמרא וואלט געווען א ראיה. אז מען מעג יא, ווייל אויב ס'חל קדושת שביעית אויף א זאך וואס איז נאר ראוי לכביסה, די פשט איז אז כביסה איז א צורך ס'איז אזוי ווי א מאכל, איז אויב אזוי מיט פירות קען מען אויך, ווייל די ערשטע גאנג וואס די גמרא האט געהאלטן איז געגאנגען מיט די גאנג, יעדע זאך וואס איז מותר בשימוש בפירות איז חל די קדושת שביעית אויף דעם אליינס אפילו ער האט נאר דער שימוש. זאגט די גמרא ווייטער, בשמים מרוב שיהא עליהן קדושת שביעית. יא דאס איז די נוגע ווייסט דאך גייט ארום יום כיפור שאלה איז ס'איז האט די הלכות אז מ'דארף עס מבער זיין אז מ'דארף אכטונג געבן ס'זאל נישט נפסד ווערן בשמים אה יעדע מוצאי שבת נשמע מינה מן הדא שטייט אין די ברייתא הפרח לבן והאורן אזוי איז מען גורס אורז איז רייז אורן איז א סארט גראז אזא אין עליהן קדושת שביעית יא. אינטערעסאנט, פריער האט מען געזאגט אז דאס הייסט אז בשמים איז א דבר וואס איז שווה לכל אדם. איז אויב מ'איז גורס די אין עליהן קדושת שביעית, קומט אויס אז די ברייתא האט געהאלטן אז ס'הייסט נישט שווה לכל אדם. אדער האט געהאלטן אז מ'איז מגדיר די זאך אנדערש און מ'קוקט נישט שווה לכל אדם. דוכט זיך אז ס'דא אזא שיטה אין בבלי ווערט עס דערמאנט אז ס'דא וואס זיי לערנען אז די זאך וואס איז קובע צו ס'איז דומה צו אכילה אדער נישט איז צו ס'איז נתבער בשעת הנאתו. אה? הנאתן וביעורן שווה. נו, בשמים איז נישט אזוי. הנאתן וביעורן אינו שווה. אויב אזוי פאסט עס אין עליהן קדושת שביעית. וואס טוט מען ווארפט ארויס די הדסים בשעת השביעית. יא, מיר גייען אריבער נ ג עמוד ב'. ס'איז שאלה צו מיר נעמען אן דעם כלל פון הנאתן וביעורן שווה. יא, ווייל ווייל די דאס דאס פריער האט מען געהאט א שיטה וואס האט געלערנט אז די בשמים האט יא קדושת שביעית, ווייל יענע שיטה האט געלערנט אז איך קוק נישט אויף הנאתן וביעורן שווה, איך קוק צו ס'איז ראוי לכל אדם. אה, דו זאגסט בלומען וואס האבן נישט קיין ריח? יא, נאר א זאך וואס האט א שימוש. א זאך וואס האט נישט קיין שימוש איז זיכער נישט דא קיין קדושת שביעית אויף דעם. נ ג עמוד ב' זאגט די גמרא, חבריא אמרין, דאס הייסט אזוי, די ברייתא וויל זיך, די גמרא וויל זיך יעצט דינגען מיט די ראיות וואס האבן געברענגט. מיר האבן געזאגט בשמים מרוב שיהא עליהן, און די ברייתא האט געזאגט אין עליהן קדושת שביעית, זאגט די גמרא דא אויף עמוד ב', ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן, ווייל חבריא אמרין, מ'קען נישט ברענגען א ראיה פון די פון דאס וואס איז געשטאנען אז ס'איז נישט חל ביי די צמחים, ווייל די ברייתא וואס מ'האט יעצט געברענגט דרבי שמעון היא, דרבי שמעון אמר אין לקטף שביעית, דאס הייסט ריח הנוטה ממצה הקטף, יא דאס איז אזעלכע סארטן צווייגן מיט בלומען מיט בלעטער וואס זיי האבן א גוטן ריח, רבי שמעון האלט אז ס'האט נישט קיין שביעית מפני שאינו פרי, אויב אזוי ס'ווערט בטל פאר דעם עץ, און ס'איז א מחלוקת דארטן. פרח לבן מיט אורן איז די זעלבע זאך, ס'האט נישט קיין קדושת שביעית, ס'האט נישט קיין חשיבות. אבער קען זיין אז א זאך וואס גיבט ארויס א ריח וואס האט יא א חשיבות איז אנדערש. די עיקר נקודה וואס די גמרא וויל דא זאגן איז, אז ס'איז דא ספעציעלע סארטן בשמים'ס וואס דארטן איז דא א ספעציעלע נידון. אויב. ס'האט נישט קיין פרי, איז דעמאלטס קומט עס אז אז די ס'הייסט מפני שאינו פרי מיינט אז ס'האט נישט קיין חשיבות אין א פרי, דאס איז די נקודה. ביי אזעלכע סארטן זאכן האט תנא קמא געהאלטן אז ס'איז צו א שוואכערע ריח. די משנה דארטן, איך וועל אייך מסביר זיין, די בעצם די גמרא זאגט אזוי, ס'איז דא גוטע ריח און ס'איז דא שוואכע ריח. שוואכע ריח איז א מחלוקת. רבי שמעון האלט ביי שוואכע ריח אז ס'איז נישט, אבער גוטע ריח קען זיין אז יא. דאס איז בעצם די גמרא'ס תשובה. עס מיינט א ראיה פון א פלאץ וואס שטייט א שוואכע ריח. שוואכע ריח האלט רבי שמעון אז ס'איז טאקע נישט דא. יענע משנה וואס ברענגט דארטן אנדערע זאכן, אונז האבן געברענגט א חלק פון דעם, רעדט וועגן זאכן וואס איז א ריח וואס איז משמש פאר דברי מאכל. איז ס'איז נישט באמת א פעסטע ריח וואס איז דא, פאר דעם איז דא א מחלוקת לגבי דעם. נאך א תשובה זאגט די גמרא אז ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן, ר' שמואל בשם ר' אבהו האט געזאגט תיפתא דברי הכל היא, ס'קען אפילו זיין די משנה דארטן גייט ווי אלעמען, אבער ס'רעדט זיך בהדרנא סורתא, ס'איז אזא סארט אזוי ווי מ'זאגט נשורת העץ, ס'איז אפפאל וואס איז דא פון דעם בוים, וואס דארטן האלטן אויך די חכמים. אז די חלק האט נישט קיין חשיבות, איז חשוב'ע זאכן וואס האט א ריח האט א חשיבות, אבער אז ס'איז אזוי ווייניג האט עס זיכער נישט קיין חשיבות, אין אנדערע ווערטער, מיר האבן יעצט געזאגט ס'איז דא דריי דרגות, גאר חשוב'ע בשמים, קען זיין לכולי עלמא קדושת שביעית, אביסל שוואכער איז א מחלוקת תנא קמא מיט ר' שמעון, נסורת, טענה'ט די גמרא זיכער האט נישט, איז די די בעצם וואס די גמרא דארט געזאגט אין די דחיה, אדער אז ס'איז א מיטעלע סארט, און ס'גייט ווי ר' שמעון וואס האלט אז ס'האט נישט קיין חשיבות, אדער ס'איז נאך א שוואכערע וואס אלע האלטן אז ס'האט נישט קיין חשיבות. מיני אדלקות מאי אית לך, יעצט זאגט די גמרא, וואס איז מיט א צמח וואס איז משמש אויף ברענען? די שאלה איז וואס איז די הלכה, כגון ההון פקועה, ס'איז א דלעת מדברית, וואס מען קען ארויסנעמען שמן למאור פון דעם, פון די זרעים, פון די זרע וואס איז דא אינעווייניג, והון ורד, ורד וואס מען קען נוצן אויף אזא סארט, מען קען ארויסקוועטשן פון דעם עפעס אז מען קען פארברענען, וויל די גמרא וויסן צו ס'איז חל אויף דעם קדושת שביעית. יא. באמת איז אז. מיט דעם כלל פון פריער, די ברייתא האט פריער געזאגט אז מען מעג נוצן אויף הדלקת הנר, איז אויב מען מעג נוצן שמן אויף הדלקת הנר, איז אויב אזוי איז זיכער חל קדושת שביעית אויף צמחים וואס איז וואס איז מיועד נאר אויף הדלקה, אזוי ווי יענע סברה וואס מיר האבן פריער געזאגט, איז אויב אזוי וואס איז די שאלה פון די גמרא? יא. איז איינע פון די נקודות איז אז ס'ווענדט זיך ווייטער, ס'דא אמאל שוואכערע סארטן, און ביי די שוואכערע סארטן קען מען דן זיין. זאגט די גמרא, לאמיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, תני מיר האבן געלערנט אין א ברייתא אז ס'איז דא אזא סארט צמח וואס הייסט ורד, ורד האט דריי זאכן, תני בה תלת מילין, ערשטנס עלין שלו יש להן שביעית ולדמיהן שביעית, יש להן ביעור ולדמיהן ביעור, דאס הייסט די עלים איז די שטערקסטע זאך און דאס האט אלע הלכות פון שביעית, פיקה שלו, דאס איז די אנדערע חלק, דאס איז דעם גבעול הזה, יש לה שביעית ולדמיה שביעית, אבער אין לה ביעור ולא לדמיה ביעור, וויבאלד אז ס'איז מתקיים תמיד, און עיקר שלו די שורש, אין לו שביעית ולא לדמיו שביעית, אין לו ביעור ולא לדמיו ביעור, וויבאלד אז ס'האט נישט קיין שימושים. יעצט, דער עיקר פון דעם ורד איז נאר גוט אויף צבע בהמה, איז אויב אזוי האט עס נישט קיין סיבה ס'זאל האבן קדושת שביעית. אבער די פיקת הוורד האט יא קדושת שביעית. וואס איז די מעשה מיט די פיקה? די פיקה נעמט מען ארויס שמן, און די שמן קען מען נוצן אויף הדלקה. און פריער האסטו געפרעגט ההון ורד וואס איז די הלכה? תירוץ איז אז ס'האט יא קדושת שביעית אויף זיך. יא. לאמיר אפשטעלן דא.